Í tímanum í dag ætlum við að fara yfir í grunn aðgerðir í assembly. En þetta verður stuttur fyrirlestur og ástæðan svo að ég ætla að taka hérna svona nokkur grunnatriði núna í byrjun á fyrirlestrinum. Og svo skulum við bara hjálpa staðið að fara svolítið gegnum floating point tölur, eða ekki? Hljóma það ekki rosalega vel. Ég held að hérna það sé bara fínt. En hvernig gengur annars í heimaverkefninu? Rosa vel. Það eitthvað sem leit hérna hatus augum á þig, en hérna floating point tölur geta verið pínu strembnar. Þeir eru upp í staðið þá eru aðferðirnar mjög einfaldar, en að ná að átta sig á því að flokka þær venjulega vandamál. Svona í byrjun. En við kíkjum á það á eftir. Mér langar að segja hérna aðeins frá binary game keppnin okkar sem var í gær. Hún hérna var æsi spennandi og Hrafnhildur og Helga voru hérna fullu að keppa og Hrafnhildur vann og vann frá mér eina svona hérna ávísun upp á eitt prins póló. En hérna svo voru líka hérna gull og silfurbikar. Þau voru með 47.000 stig og 45.000 stig. Mjög góður árangur. Mjög skemmtileg keppni. Það voru margir sem að fylgdust með, hvað sem var á netinu eða hérna á staðnum. Nei, einhver er allavega. Nei, gaman. Ok, þá skulum við fara yfir í assembly og við viljum að taka pínu svona hérna grunn aðgerðir. Sem sagt bara svona alveg basics. Og áður fyrir mig það að rétta nefna aftur þessa hérna skipun sem að við tölum í síðasta tíma. Og nú það þannig að við vorum alltaf að segja ef þið sjáuð sviga, þá segið þið minni nákvæmlega. Og það ein undantekning og það þegar kemur þessar hérna skipun sem að stendur fyrir load effective address. Og einu munurinn á henni og move er að þessi hérna, hún vinnur aldrei með minni. Þar sem við erum aldrei að fara í minni og sækja nýtt. Þannig að þessi skipun er notuð eins og move nema hún hérna reiknar út hvaða minnisatru svona hefði farið í. Þannig að við getum ímynda okkur við ætlum að reikna fyrirfram adressuna sem við ætlum að fara og sækja eitthvað í minni fyrir. En þetta gerir bara útreikningi sem við vorum að gera í síðasta tíma með svigunum. En nú vill hann til að þótt að upphaflegu höfundarnir hafi hugsað sér að nota þessa skipun fyrir svona minnisútreikninga að þá byrja fólk að horfa á þetta með tímanum og segja, heyrðu, þetta nú bara eins og hraðvirk aðferð til að gera hérna, A plus B plus C sinu D. Þannig að hvað við gerum þetta bara sem venjulega útreikninga og erum ekkert að nota þetta fyrir eitthvað annað. Og þá eru komið með að hérna, ef við gerum load effective address, og þá getum við sagt hérna sem að þetta bara jafnt og að segja fjórir plus EAX sem verið ykkur X tala, plus EAX sinu tveir. Þannig að ef við einföldum þetta, þá þetta mjög hraðvirk aðferð til að framkvæma útreikningi 3x plus 4. Og þetta svona það sem við sjáum stundum í hérna, vélamálinu að þegar fólk byrjar að berjast í hraðan, þá byrjar að finna eitthvað svona krókaleiðir til að hérna, spara sér tíma. Og þetta svona einaðum og þið munið sjá þessa skipun svona inn á milli og þá aðalmáli hérna að muna. Þetta vinnur ekki með minnið sjálft, þetta sækir ekki til minnið, en það framkvæmir þessa útreikninga. Þannig þetta eini staður sem við sjáum svigana og það ekki að vera að tala minnið, svo sjálf og tæru. Ok, mjög gott að hafa þetta í huga. En, nú fyrir við yfir hérna, sem sagt, allar þessar litlu aðgerðir og við erum með litla assembly skipur sem heitir ink, fyrir increment. Og það eina sem hún gerir að taka sem sagt hérna, það sem hún var að vísa í, sem venjulega register, og hækkan einn. Þannig að þetta svona að sama að skrifa semst í C og C++, A jafnt og A plus 1, sem hægt að stytta, þetta svo algengt að það stytti málun oft yfir í A plus jafnt og 1, sem þýðir bara sama þetta hér, og svo eins og þau eru búin að sjá hérna í C++, að þá var þetta að gera A++ sem þýðir að sama, þannig er allt jafngilt. Og ástæðan fyrir að C++ heiti C++, það náttúrulega einu meir en C eða ekki. Síðan eru með decrement sem bara hérna að draga eitt frá sem sagt breytunni, oft keyrt á register, og alveg eins þá til þessi stytting og mínus mínus. Það er allt jafngilt. En þetta sem sagt algeng aðgerð sem við sjáum
til dæmis og lúppum okkar svoleiðis. Svo erum við neg og það stendur fyrir negate og bara einfaldlega að setja hérna a jafnt og mínus a sem ætlum að snúa við hérna bitunum yfir í mínus. Og svo með not og það eins og svona hérna no, logical, afsaki hérna, ekki logical not heldur, þetta bara eins og bitwise not. Snýr öllum bitunum við, víkslaðum öllum. Einhver spurningur þetta, þetta ekki freka basic, hvernig að sjá, sem sagt, hluti sem við þekkjum hérna og það allt í einu svona einföld assembly skipun sem að gera nákvæmlega sama. Þannig að pínu þægilega að sjá svona eitthvað sem mann séð áður. Spurning? Þetta mjög góð spurning. Og viltu? hérna, sem sagt, nú það þannig að örgjörfin veit ekkert tög. Þetta mjög góð spurning því að við vorum að fara í gegnum það í síðasta tíma og munum náttúrulega nefnið aftur að við erum með þessi register sem svo hendur hérna á örgjörunum. Og þegar örgjörun halda okkur á tölum og að vinna með þær, þá hefur hann ekki hugmyndu hvað þetta. Þetta getur verið minnisadressa, þetta getur verið twos complement, þetta getur verið hérna ones complement, afsaki hérna unsigned minna ég, hann veit það ekki. Fyrir honum þetta bara bítar í registerinu. Það ekki fyrir en þessar skipanir hafa áhrif á það sem hann með í register að við setjumist í samhengi. Þannig að við getum alveg gert sitt á hvað, horta á þetta sem minnisadressu og sem unsigned tölu að jafnvel farið yfir í hérna sæntölur. Það fer bara eftir skipunni. Nei ekki. Þetta svona eins og kettir. Það allt stólar í þeirra augum, ekki. Það svona ef man hérna horfur á þannig fyrir okkur ekki allt sama. En þetta sem sagt þetta í raun bara þannig að við erum bara með einhverja bita og ef við gerum þessa aðgerð þá mun að framkama þetta hérna með það huga þetta sé sem sagt hérna plus 1. Það eru aðra skipanir hérna ef þetta hvort sem við erum að tala signed eða unsigned. Við skoðum svo það aðeins betur seinna. Þannig að ef við gerum hérna til dæmis ink l og tökum frá minnisadressu þá erum að segja að ég ætla að taka þetta sem að EAX að benda á í minni og ég ætla að gera plus 1 við það. Ef við gerum neg b og þá erum að segja að við erum að hérna, gera neikvægt eða setja mínus á AL, takk eftir B-unni hérna. B stendur fyrir byte, ekki, 8 bita. Þannig hérna við sérstaklega að segja að þessi skipun sé 8 bita og við erum að setja registir hérna sem 8 bita. Við erum svo að vísa í AL sem A-low, fyrstu 8 bitana í 32 bita registirinu. Munið hvernig við vísum í alla 32 bitana, alla lóan, ekki bara hérna 1 bita eða gálega. EAX, munið þið. Ég segi EAX, þá 32 bitar, ég segi AX, þá 16 bitar, en ef við gerir hérna AL eða AH, þá að vísa í sikkort 8 bitana af AX, sem sagt sikkortan hlutan, efri að neðri. Var eitthvað leið fyrir okkur til að vísa í efri 16 bitana af EAX? Nei, nákvæmlega. Við hérna munum alltaf fara meir og meir í þetta. Það eru nokkra endurtekningar sem ég mun gera hérna í næstu fyrirlestrum af því að þetta tekur smá tíma að melta þetta og þess vegna hérna þurfi ekki hafa áhyggjur ef að hérna eitthvað flóki kemur af því ég get lofað ykkur við tökum það bara aftur næsta tíma eftir það. En nú erum við hérna binary operator. Hitt eru unary af því að hafa bara áhrif á einn hlut. En hérna erum við með binary operator eins og add og þá erum við hérna source og destination, sem það sem við ætlum að hérna afrita degi. Og þá eru þetta hérna að sama og gera D, sem destination okkar, jafnt og destinationið plus S. Þannig getum ímynd okkur til dæmis að ég að taka eitthvað, ég held eitthvað á hérna þessu registerum og þá getum við sagt þetta hérna sem sagt í destination mitt, þetta source minn og þegar við leggjum þetta saman þá verður komið ný tala hérna í destinationu en reyndar verður komið hérna ennþá, ég ennþá með upphálfu tölun í hinu þengi. Það hverfur ekki. Þannig við erum að tala um að hérna að niðurstaðan endar í destinationu en sorsin bara svo sami og hann var. Þannig bara samlagning alveg svo þessi hérna formúla. D jafnt og D plus S. Síðan erum við sub fyrir subtract og það vinnur alveg eins. Við erum með sem sagt hérna
sourcein hérna og destination og þá verður bara að segja destination verður jafnt og destination minus s. Nú eitt sem ég ætla að nefna aðeins að ef þið að leita netinu og ég vil náttúrulega minna líka á, bókin mjög góð. Þessi kafli í bókinu einstaklega góður og floating point útreikningarnir í bókinu mjög góði líka. Ég mæli með að skoða vel þessa kafla, 2 og 3. En ef þið að netinu og að skoða hérna Intel Assembly, þetta hérna þessu við bókin og við áfangin að nota þessu kallast AT&T Assembly sem bara svona framsetning á þessu, þetta nákvæmlega sama. Að þá munið að ruggla ykkur því að hérna Intel snýri svo við, þá destination sem á hérna S-ið og S-ið jafnt og destination. Þannig að þess vegna oft ef fólk að nota netið mikið að þeir að fara heimasíðu sem að snúa allir í lókikinu við. Þannig að bara passið að fatta já, þetta Intel Assembly, annarkvort ætli að sleppa eða lesa þessa síðu eða þá ég ætla að skoða hver munurinn svo ég ruglist ekki. Ok, það mjög algengt að fólk fara á netið og svo hérna lítur þetta svolítið skringilega út þegar þetta allt viðsnúið. En síðan eru með e-múl sem hérna multiply með sem sagt hérna integerum. Þetta hérna signed multiplication og það jafnt og að segja að d jafnt og d sinum s. Hann mjög svipað á hérna skipanina fyrir ofan, einfalt að muna. Síðan eru með skipanina XOR og hún alveg eins, það bara hérna exclusive OR og það jafnt og að setja hérna d jafnt og d XOR s. Ekki, svo eru með venjulegt OR og það bara hérna sama að setja pípuna í C og við sjáum að þetta alltaf sama formið, gera þægilegt að muna, það alltaf source yfir destination. Einhver spurningar hérna? Þetta ekki bara nokkuð ljóst? Við munum alltaf sjá síðan þetta í samhengi, ekki bara svona lista. Þannig að byrja svona aðeins fleiri tannhjóla snúast ef maður byrja að sjá þetta gerast. Síðan eru með and og það bara hérna gamla góða and merkið og merkið í hérna sé, sérst, bitwise and. Svo eru með shift operatoruna. Og þeir eru þannig að við erum með sem sagt hérna K sem fjöldi bita sem við viljum að skipta og þá erum meina sal fyrir shift arithmetric left og það sama að gera hérna left shift og takk eftir að aðið stendur fyrir arithmetric sem þýðir að þetta gerir hvað við þurfum að pæla í hérna sign bitana með ekki þurfum að gera arithmetric en síðan erum við shift left og það bara hérna alveg eins og þá kemur þessi venjulega spurning býtu nú hver munurinn á þessum tveimur ef að sé veita þetta unsigned eða signed hver þá munurinn á þessum hérna skipunum Jú, það alveg rétt að þessi spurningu logical eða hérna eða arithmetric en ef þið pælið í því hver á munurinn að shifta til vinstri í arithmetric hérna shift left og logical shift left Það var þegar við vorum að gera til hérna hægri eða ekki. Þá vorum við að pæri sænbitanum. Jú, en það þegar við gerum til hægri. Já, þetta mjög góð spurning. Það oft sem að fólk pæli býtunum ef að sænextendar hann þá í hináttina. Og málið það að þegar við erum að tala assembly, smalamál, þá vorum við að tala hérna málið sem að við skrifum og skiljum. Þegar við tölum vélamál, þá vorum við að tala þegar að búa breytta sig 1 og 0. Þannig að þessi nöfn eru fyrir okkur til að vita hver munurinn en af því að það engi munur að skipta til vinstri fyrir hérna logical og arithmetric, þá verður þetta sömu vélamálskipunni. Þetta sömu 1 og 0. Þetta bara nöfn fyrir okkur. Þannig að það engin munur á þessum tveimur. Ekki neitt einasti. Það ekki fyrir við byrjum að gera shift arithmetric right sem að hérna, við þurfum að pæla sign extension. Þannig að sign bitin engungu hérna, það hefur engungu áhrif á hann ef við erum að hérna fara til hægri exakt og síðan erum við shift right og við vitum náttúrulega í C og C++ þá nýtur þetta hérna bara alveg eins út allt saman en eina skipti sem við þurfum að hafa áhyggjur af þessu sem sagt hérna með arithmetic right þá skiptir máli hvor þetta en í þessum tilfellum þetta sama skipunin
Ok. Að gera komið spurningar, ef það eitthvað. Þannig að það sem sagt, eins og ég segi, bara hægri sem að skipti máli. Og eins og ég nefndi hérna í einu tímanum, að þá hérna, þá getum við ekki á Intel, það að segja x86 örgjörunum, skiptað 32. Og ástæðan svo að vélamálskipunin, hún bara með 5 bita. Og hvað getum við talið hátt upp í með 5 bitum? Þú talið upp í 31, nákvæmlega. Þess vegna þegar við fyrir fram úr því, að þá ekkit víst að við fáum það sem við viljum. Og það misjæmt eftir, jafnvel, kompælur og hvernig það mun hérna, framkama það. En venjulega allavega eins og hérna, gerist á skil, að þá hérna, byrjar hann bara hérna, upp á nýtt. Og þá fáum við alltaf aðra tölu, fáum shift bara 0 eða einu sinni eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við þurfum að passa okkur á þessu, að það mjög hérna, þægilegt að ímynda sér, já, hvað við shifta bara öllum bitunum út hérna, í datalab til dæmis. Það verður svona þægilegt að vera hægt, en það ekki hægt út af því að skipunin ræður ekki við það. Ok. Og síðan erum við hérna skipanir sem eru eins og multiply. Og við skulum segja til dæmis að við ætlum að hérna, gera sem sagt markföldun. Og þetta integer markföldun. Og þá það þannig að við þurfum miklu meira plássi það ekki fyrir markföldum. Fórum við það þegar við að skoða binary tölurnar. Hvað þurftum við mikið að auka bitum? Við erum með 2-8 bita tölur og markfölduna saman. Hvað það hérna, hvað þurfum marga bita til að vera vissum að það passi inn í? 16, nákvæmlega, við þurfum tvöfalt magna bitum. Og þess vegna eru sumaskipanir sem skila tvöfaldri tölu. Þannig að ef við erum að skoða eins og núna 32 bita örgjörann, hann ekki með 64 bita hérna, register til að geyma tölurnar. En það sem við getum gert að hérna, við getum geymt 64 bita tölu í tveimur registrum. Það eru bara miklu meiri vinna, við erum að halda á því sikur hendinni. Og það það sem gert í mörgum skipunum og það ástæðan fyrir því að við getum ráðið við 64 bita tölu nokku skilvirt hérna í 32 bita og það af því að það eru til skipanir sem vinna með sem sagt, tvær hendur í einu. En það miklu hægvirkara því að það að gera miklu meiri vinnu, eða ekki. Þannig að ef við skoðum hérna, sem sagt, markföldunna og þá búa fyrirfram ákveða fyrir okkur hvaða hendur þurfa að halda hverju, eða hvaða register. Og þá eru efri 32 bitarnir þurfa að vera geymdir í EDX og lægri 32 bitarnir þurfa að vera í EX til að geta framkvæmt markföldunna. Þannig að dæmi þetta til dæmis að við erum að hérna, afrita til dæmis segjum EAX yfir í hérna minnisvæði sem að ESP að venda á og svo EDX yfir í minnisvæði sem að ESP að venda á og þá þarf að gera þetta í tvennu lagi. Þannig að við sjáum að allt sem við þurfum að gera til að geta unnið með 64 bita tölu verður miklu erfiðara því að það kostar fleiri skipanir og það miklu meiri vinna. Og svo náttúrulega næsta mál líka að þetta náttúrulega allt geymt í lítlendian formi. Þannig að það svona hérna eitthvað sem maður það stundum að pæla í og þið munið þurfum að pæla í hérna, næsta labbi. En við erum með sem sagt hérna í tvær tegundir af skipunum, það hvort það sé signed multiplication eða unsigned og það bara e-múl fyrir signed og múl fyrir hérna unsigned. En takkið eftir hvernig þetta gert hérna, hér sett til dæmis fastin tveir yfir x og svo það margfalda með s í x með því að geira bara hérna e-múl á SX og svo loka niðurstaðan sett í EDX og EX þannig að þetta svona fullta registerum sem koma inn í þetta og það búið fyrirfram ákveða hvaða register geri hvað ekki ok, svo að deiling og við erum með sem sagt tvær tegundra deilingum hérna og það EDIV og svo náttúrulega stærðin sem signed division Og svo erum við unsigned deilingu sem bara div. Og þetta það sama, þau þurfum að vera með sem sagt hérna tvö register. Og þá getum við sagt að hérna, ef við segjum við viljum að deila hérna sem sagt með tölunni sem í SIX registerinu, að þá hérna talan sem við púsluðum saman, hún 64 bita og hún þarf að vera hérna í sikkurum hlutanum í þessum tveimur registerum. Þannig við þurfum að setja hérna í EDX og EX sem sagt heildartöluna, 64 bita töluna, síðan getum við deilt hérna með SX.
Og það sem svolítið skemmtilegt að þessa skipun að hérna við fáum síðan tvær niðurstöður og það deilingin deilingin og módulusinn. Þannig að við fáum í sikkuru lagi bara á sama tíma, bæði deilingun og módulusinn. Þannig að getur verið nokkur hraðvirt um að hérna, við þurfum að nota báða að þetta gerist á sama tíma hvað sem við notum niðurstöðunar ekki. Og við skulum taka hérna smá deilingar dæmi. Hérna eru með sem sagt að við ætlum að vísa í eitthvað minni sem að hérna í EBP, base pointernum, og 8 bætum fyrir ofan það. Þannig hérna eru með sem sagt eitthvað minnisvæði. Og það var að afrita það yfir í EDX. Ná, taka einhver að breytu X, hendi yfir í EDX. Og við förum betur í það hvernig dæmi þetta væri til að miss. Síðan ætlum að taka afrit, og munið að move er þetta afrit okkar. Það hérna, ekki hérna, ekkit sérstaklega skemmtileg skipa þannig, sem sé, aðrir örgjur að kalla oft load. Og þá að taka afrit af X yfir í EX. Og síðan hérna verið að gera sign extend, það að segja shift arithmetric right. Og hérna verið að gera með smá trikki, það verið að hérna færa hérna til hægri. Í sem sagt hérna alla útkomur afsaki, það verið að taka hérna sign bitan allan til hægri, allan yfir á byrjun. Ef við pælum við, hvað þetta að gera nákvæmlega? Við erum með sign bita í efstu stöðu og svo erum við hérna í fara til hægri, shifta niður 31 skref, 31 stag til hægri, hvað endur við með þá í fyrsta bitanum? 1 eða 0, sem sign bitin, hægi. Þannig að það bara að vera aðduga, hvað sign bitin? Síðan hérna verið að í, sem sagt, að notfæra sér að þegar við erum að hérna sign extenda eins og hérna, þá voru að gera sem næst deilingu með Y-lon og síðan verið að taka hérna deilinguna hérna fyrir neðan þeir runni sem sagt ef við pælum í þessu það eru með hérna fyrir ofan, kannski betra að fara enga við vorum að fara yfir að við erum með tölunar hérna í sikkuru lagi sem við ætlum að deila með og ef að talan bara á, 32 bita og þá að nýta sér hérna að sign extenda hérna sem sagt í töluna. Af hverju gerum við það? Við bara kíkjum aðeins á því notepad. Ef ég með töluna, og við skulum segja þessi 4 bita 2's complement, og ég með töluna 5, eða ég var að segja mínus 5, og ég ætla að hendi henni yfir í hérna 8 bita tölu, og ég afrita þessa tölu hérna niður. Takk ég eftir hvað vandamál hérna Hættir að vera mínustala, nákvæmlega. Þannig að trikki hérna var að taka þennan bita, eða sérst, var að afrita þetta hérna, yfir í þennan hluta, og svo sign extenda með að hérna, shifta þessum allar hérna niður. En ef það eitt hér, þá dregur hann með þessi sænbitan, allan einn neður hingað, og þá hann búin að mynda allt einn í efri hlutan, eða ekki. Það ekki svolítið sniðugt. Það allt í lagið þau ekki alveg að fylgja hérna. Aðalmáli að hann bara passa að í 64 bitu tölunni, að þá sé hún ennþá sama talan. Hún sé ennþá mínustala, hún mínustala og ennþá sama plústala, hún plústala. Síðan, framkvæður hann deilinguna, og endar hérna með x deilt með y og hér með x módulus y af því að niðurstöðurnar enda í sikkuru registrinu. Ekki? Einhverjar spurningar hérna út af þetta? Þetta svona með fyrstu svona forritunum sem er að sjá í assembly sem svona hægt og rólega gerast. Já, sem sagt, spurningin hvaða skipun að færa úr 8 bita yfir í hérna 16 bita? Þetta rauninni 32 bita yfir í 64 bita. Þannig að þessir hérna, sem sagt, EDX sem sagt, hérna, við kíkjum bara upp hingað, þessi fínt, þá tekið fram að talan okkar sem sagt, hérna, 64 bita tala, það sem efri hlutin EDX og neðri hlutin EX. Síðan niðurstaðan hérna, endar í EX og EDX og það sem sagt deilingin
og módulusinn sem endar hérna í sikkuru registrinu. Þannig að við förum hingað að þá sjáum við erum að setja hérna í efri hlutan sem sagt hérna við erum að setja í efri hlutan hérna upphaflegu töluna sem 32 bita. Síðan afritum við hana yfir í EX og nú aftur talan báðum megin. Síðan hérna erum við að bara pæla í sænbitanum og skipta honum til hægri og fylla þann með þetta hérna register sem var efri hlutin með fullt af einum ef þetta mínustala eða fullt af nullum ef þetta plústala. Sem þýðir að efri hlutin núna bara fullt af einum eða null. Síðan framkvæmur hann deilinguna á tölu sem staðsett hérna minni, þess að deila með tölunni hérna sem okkar upsilon, það vita bara upsilon gengt í minni í staðsetningu 12 byte plus staðsetningu sem bera hérna vísa í. Síðan hann að vista í minni x deilt með upsilon, af því að hérna niðurstaðan úr deilingunni endar í x og svo módulusinn vistaði beint hérna í ESP, sérst minni sem ESP vísar í. Og við vitum að niðurstaðan af módulusnum endar hérna í x að við fáum bæði á sama tíma eftir deilinguna. Önnur spurning. Spurningin sem sagt hvernig veit örgjörun að hann á að nota þessi tvö register. Þetta sem sagt nú það þannig að í mörgum skipunum þá tekur við fram í sem hluta skipunni hvaða registerið eru. Þessi skipun þarf svo mikið að registerum að það bara búið fyrir fram ákveða. Ef þú vilt nota þessa deilingaskipun, þá EDX alltaf efri hlutin og EX alltaf neðri hlutin aðeins 64 bita hérna, tölu sem við erum að vinna með og niðurstaðan alltaf að enda í þessum tveimur. Þannig að þegar við erum að fara þessa skipanir þá myndur við bara sjá það á lýsingun á skipunni, hún alltaf svona. Ok, hérna sem sagt mjög svipadæmi sem að nota aðra skipun sem að við nefnum núna og það að taka afrit hérna af sem sagt einhverju breytu sem staðsett í minnin sem EBP bendir á og átta bætum frá þeirri minnisadressu og við erum að afrita hafa nefnir í X. Það hafa bara að segja einhver breyta X sem komin í X Og svo kemur hann að sér skipun sem segir bara sign extend into ETX. Þannig í staðin fyrir að þurfa að nota trikki sem við gerum á hann, að þá bara sér skipun sem að hérna gerir þetta fyrir okkur, sem stendur fyrir hérna convert long to double. Og hún setur bara yfir í ETX strax 0 eða 1 eftir hvortu plústala eða mínustala. Mjög þægilegt að vita af henni. Það svona ódýrari skipun heldur en hinn. Og síðan erum við hérna deilinguna aftur, alveg svo síðast. Þá erum við að velja eitthvað upsilon sem staðsett í minni sem að hérna, EBP hérna vísar í. Og svo fáum við niðurstöðnar hérna x deilt með upsilon og x deilt módulus upsilon hérna í sikkur registerinu og erum afritað það einhverstaðir minni. Þannig við sjáum að það eru marga leiðir til að gera hlutina. Og það eitthvað sem að hérna ruglar fólk oft þegar að skoða assembly að það að við erum að vinna í einhverju málum eins og C og C++ og þau eru svona hátt uppi. Þegar kompælerin býr til þessar skipanir bak við tjöldin, að þá hann að hérna púsla þeim saman þannig að fáu sömu virkni, en það eru marga leiði til að gera það. Og það ekkert beint samhengi endilega milli sékóðans og það sem við sjáum í assemblíinu. Af því hann að berjast að gera þetta hraðvirkara á. Það eru jafnvel hérna hlutir hérna sem að er búið að gera í örgjörnum sem gera verkum að þessi röð var betur en önnur og stundum komast að skipa nokkur óvart og við mörum kíkja það setna. Þá erum búin að fara yfir allar grunnskipanar svona í algjörlega grunnskipanar sem að eru og þær eru náttúrulega miklu, miklu fleiri að vilja henni til að ef þau myndi ná í svo bækur sem að hérna eru til dæmis á heimasíðu Intel og AMD að þá þetta hérna ég heldur svona alveg upp í 2000 blaðsugur af skipunum. Þannig að við erum bara að fara að læra einhverja örfáskipanir, bara svona grunnskipanir, en það eru hellingar og auka skipunum. Skipunum sem að eiga bara við stýrikerfið, aðra skipanir sem eru fyrir hérna floating point tölur og við ætlum ekki að fara í þær. Þannig að það bara nóg að kunna af blaðið, þurfum ekki að kunna þér í vélamálskipunum. Þannig að yey, fullt af fólki voða lánat með það. En við munum allan að fara yfir þessar grunnskipanir sem eru hérna fyrir signed tölur. Ok, já, glæran undan,
Já. Þessi hér, já. Það nákvæmlega rétt, sem sagt hérna, ef við erum með hérna, sem sagt sviga utanum register, þá á vísi minni og við munum að eina tilfelli sem það, hérna, var ekki að gera það var load effective address, en þá að segja, við erum að vísi minni og það eitthvað minnisadressa hérna, við getum ímynda okkur að þetta sé lína 100 í stílabókin okkar, ef það vinslu minni okkar. Þetta bara pointur, já, það sem sagt bara 8 bætum til eða frá, þetta sem sagt 8 bæt upp, vinnur línunúmer 100 eða það í EBP í stílabókin okkar og það 8 línum upp frá hérna þeirri línu. Á meðan hérna ef þetta verið mínus þá þetta öfug átt. Og það skiptir rosalega miklu máli hvort sé plus eða mínus tala. Nú ætlum að fara aðeins yfir föll. En við ætlum ekki að fara mjög djúft í föllin núna. Ég vil bara að sjá þetta og hafa svona aðeins grunnhugmyndina því að við munum fara aftur í föllin seinna mér. Við erum sér fyrirlestur þar sem förum bara og dekkum föllin mun betur. En hérna, við vitum öll að hérna, það æðislegt að vera með föll, ekki? Það getum við endurnýtt kóða, við getum hérna gert kóðan okkar skiljanlegri, þetta miklu betra fyrirkomulag heldur en að bara setja fullt af einhver skipunum út allt. En ef við byrjum að pæli sem sagt föllum, í einhverju svo hérna assembly og einhverju vélamálskipunum og þá kemur að ljósa að þetta rauninni bara ekki til. Það ekki til neitt í örgjörunum sem heitir fall. Það eitthvað sem við erum búin að búa til sem mannlegt fólk til að gera þetta einfalt fyrir okkur. Það miklu einfaldra fyrir okkur að tala saman föll og vinna saman með föll. Þetta sem sagt bara fullt af einhverju skipunum sem framfylgja því að þetta mun hegða sér svo fall. Og það gerir þetta pínu flókið það ekki. Því að lemis, segjum til dæmis að hérna, við erum að vinna saman. Við erum tveir hópar. Ég myndi skipta ykkur hérna í tvo hópa. Og einn hópurinn á búið til fall sem kallar á falli af hinnum og hinn á skila einhverju til þess að kalla á fallið. Hvað myndu þið þá gera? Hvað að fyrsta sem þið myndu þurfa að gera til þess að myndi ganga upp? Engi spretta hljóð. Þið þyrftum væntanlega að byrja að setjast niður og ræða saman hvernig þið myndu gera þetta, eða ekki? Þið þyrftum að hérna ákveða, já, ég ætla að setja hérna tölurnar hérna inn í sér að kallinni falli, ég ætla að setja það einhver register og svo eru búin að semja það hvernig það og svo þurfum að semja það hvaða hérna niðurstað kemur tilbaka, eða ekki? Fara á niðurstaðan að vera, það ekki bara einhver registrir eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta eitthvað sem búið að vera vandamál mjög lengi og í gamla daga var þannig að mismunandi fyrirtæki bjuggu til mismunandi leiðir til að gera þetta. Og mismunandi hérna forritunarmál voru jafnvel að nota mismunandi leiðir til að gera þetta. Þannig að þegar fólk byrja að vinna saman, þá fór þetta allt í graut. Það sem við munum læra sérstakur svona samskiptastaðall sem að hérna notað mjög víða eða alls staðar í Linux en það hægt að stilla sig frá honum og hann rauninni hérna í einfaldari kantinu fyrir okkur en hann nánast hverfur þegar við erum að hérna láta kompælirinn einfalda þetta mun meira fyrir okkur. Og það vill hann til að fyrir 64 bita þá sem betur fyrir bara tveir staðalar í gangi af því að fólk vissi að þetta verið vandamál. Það hérna staðalinn sem að Microsoft notar og svo staðalinn sem að allir hinir nota. En við skulum skoða svona hvernig svona fallmyndi lítur út. Og taki eftir að hér við bara kíkjum fyrst á C-kóðan. Við erum með hérna mainfall sem kallar á fall sem heitir sum og hann leggur sama tvær tölur. Hann fær hérna tvær tölur og skilar þessum tveimur tölum sem að hérna niðurstöðunum sem kemur út úr sig að leggja þessa tvo saman. Og ef við myndum skoða sem sagt kóðan og taki eftir að þetta svona típist það sem köllum assembly dump nema hér sjáum við minnisadressunar, hvar í minninu þessi tiltekna skipun þannig að við sjáum hérna í minnisadressu 0x08048390F þetta bara þú veist eins og risastór bókið þegi með mjög mikið línum og þetta lína nú með þetta þetta svona, ég myndi ekki vilja sjá þessa bók svolítið stór en þar skipun sem hérna push og EBP, registrar EBP og svo hérna erum við með næstu skipanir, við sjáum alltaf hérna hvað eru stórar með að skoða bara bæta munin hérna milli
og svona kemur þetta niður en það sem notað í föllum og það eru sér registrir hérna base pointer EBP og stack pointer ESP og þessi tvö registrir eru svona special purpose register og ég talaði hérna í síðasta tíma þetta var svona eins og registrin sem við erum ekki að gera útreikninga með þetta svona eins og lappirnar eða ekki við notum það í mjög sérstöku tilgangi og það sem við erum að hérna gera þá hérna að hér mainfallið skipanir bak við mainfallið og hér skipanir bak við sum og við sjáum að þetta svolítið langt frá hvort öðru þar að segja að þetta ekki á sama stað í minni En hérna, við skulum skoða þessa tvo hluti aðeins betur. Hér eru með eitthvað sem að hérna kallast svona setup og tilgangurum með þessu hér að búa til hérna nýtt fall, þar að segja undirbúa það við erum að hérna að kalla fall. Virknin bakuð sem sagt hérna að leggja saman hérna x plus y, hún bara þessa tvær línur og það hérna taka move úr minni, sem sagt 12 bætum frá EBP yfir í EX leggja saman sig að töluna sem í 8 bætum frá EBP yfir í EX þannig hérna sjáum að við erum búin að leggja saman hérna tölunar og lokum þá kallað hérna á POP EBP sem að undirbúa að við erum búin að kalla fallið þannig að sem sagt fyrsti hlutin undirbúa að þetta sé fall keyra það sem á að gerast hérna á milli Og svo hérna undirbúa það við erum að hérna hætta og annar að fara að taka við. Og þetta það sem bæði sá sem að kalla fallið og sá sem að hérna að sem sagt að skila til það sem að kalla eru sammála að þetta að vera svona. Annars myndi aldrei virka. Og svo hérna rétt skipun sem að segja bara að skila og við förum betur yfir hana í öðrum tíma. En það sem við þurfum að gera hérna einhvern veginn að við þurfum að vera með einhvern staðal, einhvern svona samskipta staðal sem segir Hvernig kemur parametrónum mínum til þann sem að hérna að vera að kalla í? Og þetta gert með að taka frá minni á stakk. Og ég nefndi aðeins stakkinn hennar síðast. Það var svona eins og hérna það sem MAT fann upp á. Stakkur á diskum, það sem við erum að íta hérna diskum niður á svona gorm. En hérna við skoðum það betur í öðru tíma. Og síðan þurfum við að hérna að skila einhverju niðurstöðu til þann sem var að kalla fallið. Og þeir eru búin að ákveða hérna að það sé EAX registerið. Þegar alltaf þeir eru kallum að fall, þeir eru búin að kalla fallið á vitu við að niðurstaðan komin í EAX. Það ein niðurstaðan og hún í þessu registeri. Það samskiptastaðallið sem búið búa til hérna. Og minnið sem að hérna verið að geyma sem sagt hérna þetta allt í, stakkurinn sem við vorum að tala hann lítur svona út. Við munum fara alltaf dýpra og dýpra í þessa mynd, þar að segja hún breytist ekkit, hún bara akkurat þetta hérna, þetta aðal myndin og ég mæli með að teikna þessa mynd. Ég mæli með að hérna, passa vel upp á þessa mynd, þetta hérna, þetta það sem að fólk finnst hérna, flækjast mest fyrir þeim, að þið þurfa ekki að sjá fyrir sér þessa mynd. Þannig að endilega skoðið vel þessa tilteknu mynd, því hún allur pakkin, þetta allt það sem að hérna, skipti máli í samskiptunum. Við erum sem sagt með hérna alla breytunar okkar inn í fallinu á sérstöku stað og við erum með hérna fyrir ofan á sérstöku stað hérna alla parametrana þegar fólk að láta okkur fá parametra sem á farin í fallið og þá sjáum við að ef við förum hérna í plus áttin á EBP þá voru að fara að vísa í parametrana sem voru að vera að gefa okkur en ef við förum í mínus áttina þá voru þetta lokalbreytur sem eru inn í fallinu okkar. En við förum náttúrulega betur í þetta í öðru tíma með fleiri glærum heldur bara þessari. En sé, endilega bara prenta þessu út og hafa hann á speglinum og dásta hann í marga klukkutíma okkur svona. bara að gera, pæli þessari mynd. Ok, þegar við köllum á fall í assembly, þá voru gert með hérna að nota þessa hérna call skipun. Og call virka þannig að við tökum frá sem staðsetningu minni, sem eitthvað minnisadressa og ofta því að við viljum ekki muna minnisadressu, þá setjum við eitthvað nafn. Og þá segir call og svo minnisadressan. Og við getum annarkort eins og sagt haf nafn eða bara beina adressu sem að hoppa á. Og það sem þetta gerir í rauninni hérna að bæði að íta inn á stakkin okkar, eins og vorum að setja disk á hérna gormin,
hvaðan hérna hvert á að koma til baka? Hvar á að halda áfram keyrslu þegar koma til baka? Og í síðan hérna í breytir hann um staðsetningu til að keyra fallið hérna á hinum staðnum. Síðan sér skipin sem heitir Líf og hún gerir hérna svona hreinsun fyrir okkur á stakknum sem við förum betur í seinna. Og svo erum við rétt sem að næri í hérna adressuna sem að var hérna á minninu á stakknum sem segir til hvert hann á að halda áfram vinnslu þegar hann fyrir tilbaka. Því án þess þá náttúrulega vitum við ekki hvar við erum. Þannig að við skoðum þetta hérna fallaftur. Hérna verða íta sem sagt í EPP, við þurfum einhvern veginn að muna það sem að, hérna, var í EPP, en við viljum ekkit, við viljum ekki skemma það sem var í EPP, þannig að við ítum þá stakkin. Síðan hérna vistu við ESP yfir EPP, þannig við erum komið eitthvað nýja svona EPP inn í þessu falli og við skoðum betur hvað tala þetta hérna í öðru tíma. Og síðan býr hann til pláss á stakknum með að hérna draga frá þessum hér, þá er hann búin að búa til svona lítið svæði til að setja lokalbreytunar okkar í. Og síðan hérna tekur hann afrit hérna af þimmu sem hér, þetta þessi þimman hérna, setur hann yfir í stakkinn sem hérna staðsetning hérna 4 bæti upp á ESP og takk eftir þá hann að setja hérna minnið akkurat það sem ESP fimmuna og síðan setur hann 3 hérna á ESP og þá þessi 2 parametrir komnir á stakkinn okkar. Svo kallar hann að call á þessa adressu hérna. Þannig við förum hérna niður í næstu glæru, þá sjá að adressa sem hann að kalla á hérna nýja fallið okkar hérna, minnisadressa sem maður er að kíkja í. Og hérna, þá gerir hann aftur að sama á í hinu fallinu, hann sem stað hérna vista EPP, afrita ESP yfir EPP, framkvæmi síðan þessa útreikninga sem við skoðum hérna í glærunum undan, sem stað leggja saman X og Y, og hér hann að nota EPP til að vísa sömu staði og vorum að nota ESP hérna á glærunum undan. Og þetta fyrir allt yfir í EX og af hverju allt afritað yfir í EX, munið það? Við erum búin að ákveða EX sé sem sagt með skilagildinu, ekki satt? Þannig að skilagildi fyrir yfir í EX, svo þarf hann að hreinsa til eftir sig og keyra rétt. Og hvað haldið að gerist þegar við keyrum rétt skipuna? Nefndu það á síðustu glæru. Hoppa tilbaka og les af stakknum, sem tekur diskinn af hérna stakknum, sem að inniheldur adressuna á hvar á halda áfram. Og þá hérna sjáuð, þetta var að setja ykkur á parametrin á, þetta kallaði síðan á hérna aðra skipun, en hér adressan sem að við erum að fara að halda áfram í. Þannig að call setur þessa adressu á stakkinn og rétt les þessa adressu af stakknum eftir á, og heldur síðan áfram að keyra þessa skipanir hérna niður. Eru einhverjar spurningar út í þetta? Við förum betur í þennan hluta. Veist, það alveg eðlilegt að hérna, þetta sé ekki alveg á tær og það allt í lagi. Aðalmálum að svo ég svona aðeins byrjar hérna átt að sé á að það eitthvað svona staðall og svo svona hægt og rólega byrjuð að skoða hvernig hann nákvæmlega, eða ekki. Ef við þá ekki að taka smá pásu og kíkja síðan á flótingbóttölur. Jæja, þetta sem sagt eina glæra sem ég með fyrir floating point, en við skulum vinna inn í sameiningum í þessu hérna, og ég hérna, veit að það er ágætlega mikið efni sem sagt að breyta sem sagt binary tölum yfir í hérna brot, en flest ykkar hafa verið vandræði með náttúrulega breyta brotum yfir í binary, þannig að ef ekki að hérna kíkja aðeins yfir þessa og síðan fara að vinna í hin áttina. Hljóma það ekki ágætlega. Það eru sumir sem að hérna finnast bæði erfitt og þá fínt að byrja á þessu hérna og fara síðan yfir. Hérna erum við búin að búa til sem sagt svona floating point tölur að formunu hérna 8-bita formi, svona lítur nokkurn einn út þessu IEEE með sign-bita, 4 exponent-bitum og fraction. Og við vitum að þetta er alltaf eitthvað sem verður að koma fram, annars er ekki hægt að gera útreikningana. Hvað er að fyrsta sem þið gerið þegar einhver gefur ykkur svona töflu sem segir Já, það 1 sign-biti, 4 exponent-bitar og 3 fraction-bitar. Bias, nákvæmlega. Það var margir sem sögðu þetta í einu, hérna.
veit ekki hver, hver hérna hver komaði fyrst. En við verðum að byrja á bæjastum. Og við skulum bara byrja á bæjastum með hérna með að reikna hann út. Og bæjast formúlan, hún var svona það var sem sagt 2 í veldinu k minus 1 og svo minus 1. Það sem k fjöldi bita í exponentnum hérna fyrir ofan. Þannig að ef við hérna reiknum þetta út að þá setjum við 4 hérna inn í og fáum þá út að það sé 3 það sem sagt veldið hérna á 2 í þriðja veldi og þar að leiðandi við komið með að þetta hérna 8 minus 1 eða 7 og muniði þessi bias hann á við allar floating point tölur með 4 bit í exponent og það breytist aldrei þetta bara alveg fast þannig að fyrir allar tölunar hérna sem í gegnaru þá þetta alltaf sami biasin ok ef við bara byrjum að horfa yfir þessa tölur að þá eigum við að geta flokka þær og muniði að hvað margir flokkar fyrir floating point tölur 3 flokkar eitthvað sem getur nefnir þessa 3 flokka eitthvað sem tilbúin að rétta upp hönd og taka það sér já nákvæmlega normalized, denormalized og special case muniði hvernig við sjáum það út frá exponent bitunum við horfum bara á exponent bitana ég sé að þú eru ákvað svaraði, flott ef allt 1 og allt 0 hvað ef þetta allt 1 það á special case nákvæmlega og það getur verið not a number of infinity þannig að við erum með hérna skulum setja bara í flokkana við erum með sérst hérna normalized denormalized og svo special case og við sögum hérna denormalized var þegar allir exponent bitarnir eru 0 eða ekki special case eða þegar allir bitarnir eru 1 og þá hérna restin það bara allir hinir bitarnir sem getur ekki verið ekki þannig að það bara ef einhver af 1 eða 0 þá það normalæst þannig að þetta þessi 3 flokkar sem við þurfum alltaf að byrja að flokka í þannig að ef við horfum bara hérna á töluna sem við erum með hérna fyrir neðan og greinlega hérna bara æfa mig betur við verðum ekki skipta máli koma kastar í mörg ár við alltaf að bleið lífur í þessu ok þannig að ef við horfum á svo tölurina og þá skoðum við bara exponent bitana sem eru 4 ekki 4 exponent bitar í þessu dæmi þannig að þetta alltaf svona hvað þá þessi fyrsti hérna og við vitum að þetta skiptingin normalized nákvæmlega special case denormalized denormalized normalized nákvæmlega þannig að við eigum að geta hort bara beint á þetta og fundið út úr þessu það og við skulum hérna í vinna þessu úr þessu skulum bara taka hana fyrsta hérna það talan hérna 1001 og 001 svona og mér veist oft þægilega skiptin hérna á tölunum þannig ég veit hvað hvað annars getur það ruglislegt og við skulum núna bara vinna úr þessu en normalized þá var þannig að við erum alltaf að finna 2 hluti þetta sem sagt við erum alltaf að reyna að búa til tölu sem hérna á forminu sem sagt, a fyrir answer mantissa sinnum 2 í veldunum stóra e og muni, þetta mjög svipa á hérna þetta scientific notation, það sem eru kannski með 1,5 sinnum 10 í veldinu og svo kannski mínus 2 eða kálika eins og við lærðum í eðlisfræði og í starffræði og svo framvegis ja, svona, að við reyna að þrengja sama tölutna þannig að taka ekki mikið pláss nema munurinn við erum með 2 þetta binary ekki 10 og mantisann í binary líka þótt hún sé hérna eitthvað eins og þetta hér þannig að það formið sem við viljum að vinna með en við þurfum alltaf að finna stóra M og stóra E. Við getum ekki horf bara á bitan á séð þetta svona. Við þurfum alltaf að byrja á því að
reikna út stóra E og mantissuna. Var eitthvað sem man hérna formúluna fyrir þessu? Litla E mínus bias, flott. 1 plus F. Það var að gefið þér sikkar áttina fyrir þetta. Hæ. Og þú að kasta áfram líka. Ég treysti mér ekki að kasta núna svo langt aftur. Ok. Þetta eru sérst formúluna sem við þurfum að nota til að geta reiknað út töluna. Þannig að ef við skoðum núna og segjum bara hérna E, stóra E fyrir hérna exponentinn sem við ætlum búið til að þá byrjum við að segja hérna og það kannski fínt að segja að við byrjum alltaf að segja S frekar segja hérna, þetta þessi þrír hluti sem okkur vantar Hvað S-ið? 1, það rétt sem þýðir mínustala ekki Þannig að við erum með mínustölu sem þýðir að S er að segja því mínustala, þetta mjög oft sem þetta gleymist síðan þurfum við að finna exponentinn og það var E mínus bias og við vitum út frá útreikningur sem við gerðum í upphafi að biasin 7 Hvað meira vitum við núna? Nákvæmlega Litla E binary gildi hérna en tæklingar séð að talan í okkar kerfi frá binaryinu Þannig að ef við lesum þetta í binary Hvað þetta þá? Þetta bara einn, ekki? Mínusinn við býðum með hann, tökum þetta allt í sikur lagi. Þannig að þá segjum við E jafnt og 1 mínus 7. Sem þýðir að E núna jafnt og mínus 6. Ná vitum við, E okkar mínus 6 í formúlinni hérna fyrir ofan. Þannig að ég ætla að taka þessa formúlu, hendi hérna fyrir neðan, svona. Þá vitum við E Nú vantar okkur M og M-ið okkar gefið fram sem 1 plus F það segir 1 plus F og þá að byrja að finna út býtum við hvað þá enna F-ið hvað F-ið þessu tilfelli þá förum við hingað og það þægilegt að segja 1 en það sem við gerum eru breytum þessu yfir í okkar kerfi þessu tölum Þannig að þetta verið 1 hérna fyrir framan, 1, 0, 1, þá var þetta 5, en núna þetta 1. En það ekki nóg þegar við þurfum að búa til hérna brotur þessu. Við þurfum að segja þetta sé deilt með tveiri veldinu fjöldi bita hérna í þessu. Þannig við segjum tveiri veldinu, og hvað eru margir bitar? Þrír. Þrír bitar hérna í mantissu hlutana, eða fraksjón hlutanum. Og þá eru komið að þetta hérna jafnt og 8. Og ef við hérna einföldum þetta yfir í sem sagt beitum reglunni sem segir að hérna að ef við erum með veldi fyrir neðanstrik að þá við setjum að fyrir ofanstrik þá vera mínusveldi þegi. Og þá getum við nota markföldun sem þýðir að við getum tekið þessa hérna og við getum umbreytt þessu deilingamerki hérna yfir markföldun og þá verður þetta hérna fyrir ofanstrik að mínustölu. Það pínu óþægilegt að sjá þetta svona ekki með deilingastriki því miður ekki með tekniskjá á þessari tölvu en við erum bara að tala að þetta hérna veldi þá núna orðin að mínus og við notum markföldum þá þetta komið á sömu línu eða ekki rómanstrik einhverjina sem að hérna er að ná að fylgja þessu því að þessi ekki að ná að fylgja þessu því að það ekkert mál þá geti hérna þá getum kíkt á það hvað segi ekki bara M sé bara 9 áttundu þá það að segja hérna hversu 9 áttundu nefn málið að hérna jú, það það sem við gerum næst það náttúrulega hérna, við getum gert það það alveg rétt, við getum sagt þetta sé 9 áttundu og það akkurat það sem við gerum við umbreytum hérna einn yfir í hérna skulum bara gera það hérna bara, hefði mátt gera það hérna alveg, það alveg rétt á þér ef við segjum að þetta jafnt og 8 deilt með 8 að þá getum við hérna bættu þessu skrifi það sem við segjum bara hérna hreinlega að innan sviga þá ætlum við samin að brotin og þá komum við 9 áttundi, það alveg rétt hjá þér ánægð með þetta svona og þá náttúrulega einfaldur okkur fyrir okkur að segja bara 9 hérna í staðinn allar ná að fylgja þessu flott og það sem að gerir stundum að ef að þessi tala margfaldið að tveimur
þá mjög þægilegt að hérna að taka það og setja það hérna inn í, semst inn í þennan, bara saman að vild veldið. En við skulum núna skoða þetta, við erum komið með E, við erum komið M, þetta það sem okkur vantar, þannig að þá bara setjum hérna inn í, þá segjum við M-ið okkar, það var þessi hluti, og kannski gerum þetta svona, til að setja hérna M-ið inn, þá var M-ið komið, og síðan ætlum við að taka hérna mínus 6, Og ég ætla að leiða mér að setja sviga þannig að sé aðeins skýrir þetta sé mínusum með. Svona. Ok. Þá eru komið sem sagt hérna töluna 9 sinnum og við getum nota veldaregluna sem segir hérna að við ætlum að sameina Úps, ég að rekast inn í takka. Við ætlum að sameina þessa tvo. Munið að ef við erum með markföldun og það sameina efnar hérna sem sama tala hérna á veldinu hérna tölunni sem við erum að setja veldi að þá getum við sameina hérna og bara plúsa saman þannig nú komið sem þetta sé jafnt og mínus 9 ok hversu, getið nota 9 áttundu í staðin fyrir hérna M-ið hérna það fer eftir henni niðurstun spurningin hérna, getum ekki bara sett 9 áttundi hérna beint inn í og staðarendin svo að við getum alveg gert það það hérna því að það sem skiptir máli núna að við erum komið með tölu sem að við þurfum að umbreyta núna yfir í hérna binary og þá tekna séð hægt að segja þetta sé jafnt og 9 deilt með og ef við umbreytum þetta tilbaka í hvaða veldi þetta Ef við myndum umbreyta þessu hérna fyrir neðan strik, af því að þetta verður náttúrulega plusveldið setjum fyrir neðan strik, 512 er ekki, nei, mínus 9, það sama að deila með 2 í veldinu 9, og 2 í veldinu 9, jafnt og 512. Ég mann alltaf þannig að hérna, 2 í veldinu 10, jafnt og 1024. Það var ekkert mála að telja aftur bak það líka ef maður vera fljótur. En... Þá eru komið sérst brotið sem að hérna er bak við þetta. Þetta sérst brotið sem eru með og ef við erum einfaldið þetta þá getum við reynt að deila með tveimur báðum megin eða við erum 10 hérna megin þá hefur gert að breytt þessu með að deila með tveimur í 5 og þetta í 512 nei, 256 meina ég en við reynum bara náttúrulega að stytta brotið eins langt niður og hægt er til að hérna áður við skilum því í sem sagt heimaverkefnu. En takk eftir að þetta hérna þá niðurstaðan okkar. Við getum ekkert stytt þetta meir. Þannig að loka niðurstaðan okkar, svarið. Jú, heyrðu, það hárrétt að þér. Þetta einmitt hérna klassískt vandamál, maður steingleymur að setja S-ið inn og S-ið á náttúrulega að vera hérna fyrir framan og það náttúrulega sjálfsögðu mínus hérna allstaðar. Mér langar svo að gefa það nammi en þú vilt það ekki. Þannig að hérna... Ég þarf bara eitthvað neina að gera þetta upp, nei. nei. Hérna, ok, við sjáum þá að við erum komið með svarið hérna og það hárrétt þetta mínus 9 deilt með 512. En nú erum við búin að umbreyta þessu. Þetta náttúrulega ekki dvolega mikið mál. Þetta bara spurningum að muna. Ég þarf að finna M-ið og E-ið, sem stóra M-ið og stóra E-ið, til þess að geta reiknað út úr þessu. Eru ykkur spurningar út í þetta? Ef ekki þá taka eitt denormalized og síðan að fara að skoða þetta aðeins út fara til dæmis broti og fara öfu átt og svo aðeins að skoða þessa hérna tölur sérst stærstu og smæstu okkar svolítið sérna fyrir neða. Það hverfum músemi. Ok, ef það engin hérna sem ætlar að mótmæla þið þá skulum við bara fara í denormalized tölu. En hengi, þá ætli að leiða mér að fara hérna upp og Og við skulum hérna fara yfir hvernig E er jafnt og M er jafnt í þessum dæmum. Og einhver sem manni dáill gefur sig fram. Nákvæmlega, 1 mínus bias, munið að það er lítið E í normalized, en það er alltaf 1 hérna.
Takk eftir að ef þetta hefði verið hérna við vítum að D-normalis með exponent allar 0 þannig að í staðan fyrir að vera með 0 hérna í E þá var hann alltaf 1 ok síðan í hérna mantusulutanum þá erum við bara F nákvæmlega, það ekkert 1 plus hérna undan ok þannig að þetta eru hlutin sem við erum að hafa í huga og við skulum hérna bara afrita þennan hérna hluta Og ég held ég taki þetta bara svona alveg niður og hendi þessum og þessum. Og þá komið d-normalæst hlutan hérna niður. Hvar við með d-normalæst tölu? Ég hérna. Og við skulum hérna henda einnig d-normalæst tölu inn. Við vorum með sem sagt hérna 0, 0 og 0 og 1 og 0, hefði ekki. Þannig hérna komið d-normalæst tölu og þá þetta bara aftur. Við þurfum að finna E jafnt og við þurfum að finna M jafnt og við þurfum náttúrulega líka að vita S, alla þrjá. Hvað S-ið? Plústala, nákvæmlega. E var 1 mínus bias og við skulum bara skoða það. Bias sem okkar var 7, nákvæmlega, alveg eins og við reiknum út í byrjun. Og þá að koma E jafnt og mínus 6. Ok, þá erum búin að rekna út E-ið. Og það ekki dvala flókið. Næsta að finna M-ið. Og það bara F. Þannig þá getum við sagt hérna M jafnt og. Og hvað gerum við? Og horfum við hérna. Það fraction hlutin hérna. Nákvæmlega fjórir. Fjóri deilt með, og muni, fjöldi bita hérna, tveiri veldinu fjöldi bita sem eru undir, þannig tveiri veldinu þrýr, sem alveg svo nefndir, fjóri deilt með átta. Ég að, allir saman að þessu? Jú, þeim með alveg breytið sér í brot, það er hérna, aðal málið bara hérna, sérst að ef þið búið til eins og hérna eða bara 0,5 að þá þurfum bara að passa upp á að þegar þið skilis af ykkur, ef ég byð 0,5 eða í því formi þá þurfum að gera það, en ég til þessi heimaverkefnið að byðjum brot, sérstaklega þess vegna þarf að hafa þetta brot þannig að ef við reiknum út þessu þá erum við komin með hérna, þetta sem jæmt og ef við fullstittum þá er þetta náttúrulega bara eitt deilt með tveimur eða ekki deili báðum megin með tveimur, þá erum komið hérna 2 og 4, deili aftur með tveimur, þá erum komið 1 og 2. Einföld styttingi hegi. En þá vitum við allt sem þurfum að vita til að búa til sem sagt formið okkar og við skulum ekki gleyma S-inu hérna fyrir framan. Og þá erum við sem sagt hérna að þetta hafi verið plústala, þá sleppum við S-inu og Þeir áður hvernig hafið það hérna, bara svo lengi sem ég gleymi það ekki, eða gleymi ekki hafa það. Sjá að ég búin að gleyma það hvað tvís var. ok, M-ið okkar var hérna 1 deilt með 2-mur. Þá erum búin að setja inn M. Og svo að sinnum, 2 í veldinu E og E-ið okkar hérna mínus 6. Við erum búin að rekna það út. Þá setjum við svona inn. Og þá getum við bara byrja að vinna úr þessu. Við erum með 1 deilt með 2-mur, sinnum... Og í raunni sko, hérna, deilt með tveimur, þetta sama á margfalda ef það ekki með sem sagt, tveimur í veldinu mínus einn, eða ekki? Ef við setjum fyrir ofan strik, ef það tveir í fyrsta veldi sem bara tveir, setjum fyrir ofan strik, þá orðum hérna tveir í hérna veldinu mínus einn, eða ekki? Bara einföld, hérna, velda starfræði. Og þá erum við komið, hérna, sem sagt, í sinnum, tveir í veldinu mínus sex, Og þá eru komið að þetta hérna einu sinni, tveir í veldinu hérna mínus sjö og þá eru þetta eitt deilt með og tveir í veldinu mínus sjö, hvað það? Hundrað tutt og átta, nákvæmlega. Og það já, ég glemdi mínustu mér, nei, það var engin mínus hérna. Eitt deilt með 128, það hár rétt. Það að segja. Alveg svo við vitum að 8 bitar með 256 möguleika 0 upp í 255 ef við verum að telja að þá vitum við að hérna ef þetta væri 8
þá það 256 og einu minna 128, ekki satt. Þannig nú erum búin að búa til svarið á þessu dæmi. Þetta svarið við þessu denormalized. Meina, þegar upp í staðið, þá takk ég eftir, þetta ekkert endilega með flókið. Þetta bara svona pínu handavinna og bara maður að passa að beita réttu formúlinni, ekki? Þannig að nú erum búin að taka normalized og denormalized frá binary yfir í sem sagt hérna já, frá binary yfir í brot auðvitað að taka núna brot yfir í binary minn að hérna þetta sé brot sem fínt að nota 3 deilt með 512 Spurningin getum við séð það strax á brotinu hvort sé denormalized að normalized? Stundum, þar að segja, ef að talan mjög stór og hún langt frá nullinu, til dæmis allt í henni bara þrýr kom eitthvað eitthvað svo leis, þá bara engi spurningin normalized. Muna, hérna, þetta tölu sem nálagt nullinu sem hérna denormalized. En það sem best að gera hérna að pæla í aðeins bæjasnum. Nú skulum fara yfir, við vorum að reikna út bæjasinn hérna fyrir ofan. Sérst, við vorum að reikna út bæjasinn hérna fyrir ofan og við sem hafa 7. Og þegar við fórum yfir denormalized, þá að finna stóra e og fundum hann hérna og það gott að byrja að reikna hann út alveg sama hvað brotið Byrja bara að segja, ég ætla að finna stóra e. Hvað svona sérstakt til þetta stóra e í denormalized? Við getum ekki farið neðar. Þetta hérna minnsta, eða svona stærsta mínusveldi, sérst minnsta hérna talan, sem við getum gert með veldisvísin. Það ekki hægt að búa til mínus 7. Þetta neðsta talan. Þetta hérna alveg mörkin sem við getum komast niður fyrir. Og það hérna tvær leiðir sem ég nota allavega. Það örugglega fleiri leiðir til að gera þetta. Til að breyta þessu yfir í binary. Við þurfum að umbreyta þessu yfir í binary tölu á formunu m sinnum 2 veldunni e þar sem m binary tala. Og þessar tvær leiðir eru hérna þannig að ein þæginleg ef að deilingin hérna sem sagt margfeld af tveimur. Þá ekkert mál að umbreyta þessu. Hin leiðin sem ég geri ef að hérna brotið ekki svona sem ég mjög vanur að gera að það að finna út sem sagt tölurnar út frá tlumis hvað að segja, að hérna taka töluna, ef við segjum til dæmis 5,625 svona, ef við ætla að umbreyta þessu, þá geti strax sagt, já, 5 101 punktur og alveg svo við segjum að þetta sé 4 og svo hérna draugu 4 frá og gerum síðan 1 eða mínus 1 til að fá út hérna, það sérst við tókum hérna mínus 4 þess eru stór til að taka á og svo drógu þennan af og þá gerum við sama hérna við vitum að fyrsti bitin hérna tveiri veldinu mínus 1 að deila með tveimur sem áttu hálfur og ef við drögum hálfan af þessum þá gerum við oft annað að ég segi bara já núna eftir ég dró hérna þessa 5 frá þá ég eftir hérna 0,625 Svo dregi ég frá 0,5 og við sjáum að það gengur upp, þá komið 1 og eftir sýti með hérna 0,125 og svo sé ég ætla að draga 0,25, sem 1 fjórða af og sjáum það stórt, þá kemur 0 hérna. Svo sé ég ætla að deila með hérna einum áttunda og þá sé ég að það gengur upp. Við getum deilt með hérna 1 deilt með 8 sem 0,125. Og þá komið 1 hérna, hérna og þá vitum við að þetta við erum búin að umbreyta sjálfveg. Og þetta mjög hentugt ef við erum með tölur sem að hérna, við sjáum ekki fyrir okkur í binary, beint. En það sem við getum gert hérna við getum sagt að þetta að sama að gera hérna 3 í binary sinnum 2 í veldinu mínus 9, bara strax. Bara einfalla því að þetta veldið 2 í veldinu mínus 9 og við vitum þessa tölu hérna í binary. Ekki. Við erum sammála þessu.
að gera bara ef einhver hérna sem að vill að ég fara í eitthvað aftur eða þú veist það allir misjafnir og það eru fleiri hérna inni sem eru þá í vandræðum það ekkert mál. Spurning. Seinni partinn aftur og þá varst að tala þennan þetta já. Sem sagt flott. Okay. Segjum að ég gefi ykkur þessa tölu og ég segi breytt inn í binary. Að þá getum við byrjað að segja hérna skipti þessu tvennt, þú sagt þetta er talan sem við getum byrjað að gera í binary og við þekkjum þetta. 5 í binary bara 1 og 1. Við erum sammála því. Þá vandamálið að vinna úr þessu hér. Þessi, við vitum að þetta jafnt á 5. Nú bara spurningin hvað í ósköpunum þetta? Og það sem við gerum þá að við segjum ok ef ég dreg frá þessari tölu 1 deilt með 2 og munið hérna að alveg svo þetta hérna á 4, 2, 1 að þá þurfum við komið hinum með komun að þá eru komið allt hinum með deilt með 2, deilt með 4, deilt með 8 og svo framvegis. Þannig þessu tilfelli þá vitum við að hérna 1 deilt með 2 jafnt og 0,5 og þá getum við sagt annarkvort bara ég ætla draga frá 1 deilt með 2 eða ég ætla að draga frá 0,25 og þá situm við eftir með 0,125 og þá erum búin að finna hérna sem sagt fyrstu tölun okkar við vorum búin að gera þessa þá sagði ég já, af því ég að dregi frá hálfan þá 1 í hálfum ekki næst þá sagði ég geti dregi frá 0,25 sem hérna 1 deilt með 4 Já, bara þegar byrjun, nákvæmlega, ég byrja hálfum að þegar byrjunin. Svo hækka ég bara upp og þá segir ég bara, þetta gengur ekki upp, ég fæ mínustölu. Þannig að þessi hérna bara ekki að ganga upp. Og þar með hérna sit ég 0. Þá held ég áfram og byrja næsta hérna og segi ég, hvað ef ég dreg frá hérna 0,125 sem sama og að draga frá 1 deilt með 8. Og það náttúrulega 0,125 og það gengur upp og það sem eftir situr núna 0 og þá veit ég að það kom 1 hérna og svo endalaust 0 hérna við myndum fylla upp í ekki ef við markfaldum með 2 jú, það líka hægt við getum markfaldum með 2 og ef við fáum 1 í leiðin hérna fyrir ofan þá getum við hérna sagt að það sé 1 eins og segja, það eru marga leiðir til að gera þetta að gera, þú veist, þetta er ein leið ég búin að sýna ykkur eina leið hérna hin leiðin hérna fyrir ofan að bara breyta þessu beint í brot og þá getum við sagt já, nú bara færi ég hérna komuna til 9, það 1, 2 3, 4, 5, 6 7, 8, 9 og þá þetta var jafngildið ekki en þetta binary þú getum sagt að hérna þetta 3 í binary og skulum bara segja hérna svona, þannig að sé alveg öruggt þetta binary, 3 við erum búin að breyta þessu í veldi og við getum fært komuna til hérna og sagt já, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 þannig að við færum komuna til 9 þá eru nýju sæti þá eru komið með töluna sem hérna megin ekki já Þetta eitthvað góð spurning og hérna, og kasta áfram mig. Sko, spurningin hvað gerist þegar við endum með fleiri bita hérna, heldur við passar hérna inni, sem við enda með fullt af einum, eða hérna einhverja endalösa tölu sem væri bara svona eilífu. Það sem að hérna gerist þá, að við þurfum að námunda. Við þurfum að klippa bara á bitana það sem við komum ekki fyrir og námunda. Við erum ekki með svoleiðis dæmi í heimaverkefninu, en það verður tekið þá sérstaklega fram. Þú átt að námunda og svo tekið fram upp, niður, eða nulli, eða jafnt. Það sést tekið fram, það verður að vera tekið fram, annars getið ekki gert þetta rétt. Því þá vitið ekki hvernig námundin á að eiga sér stað. En eins og segja, þetta bara klift beint á. Bara ef það eru 3 bitar sem komast fyrir, þá bara takið þessa hérna út. Og við segja þetta sé að námunda að hérna jöfnum, þá segjum við að þessi biti 0, þá hverju þetta allt. Það ekkert að fara upparast hérna yfir í 1-0 eða eitthvað svoleiðis. Spurning. Ef þú ert með færri bita, þá ertu bara með fullt af 0 hérna fyrir aftan. Já, fyllir upp með 0. Önnur spurning.
Fyrirgjöðu, tengist þessi hérna, jú, hún bara hérna önnur leið til að fá, þið getið beitt þessar aðferð á allt saman. Einu munur að þetta kannski svona flýtileið af því að við sjáum að þetta með deilt með deilt með tveimur í veldinu ykkur. Einhverju. Já, já, jú, það sem við þurfum að gera til að byrja með bara að finna út hver binary talan. Og þetta var bara svona til að sýna ykkur hvernig við finnum þetta. Við erum með tölu hérna fyrir ofan sem við erum búin að finna sem þessi hér. En við erum líka með hana hérna í þessu formi. Og ég ætla hérna sýna ykkur hvað við gerum hérna. Hvað að fyrsta sem við sjáum í þessu tilfelli? Við sjáum að veldið sem við erum með hérna það svolítið stórt eða ekki, það svolítið mikið mínus. Því að við vitum við getum ekki gert minna en mínus 6. Eða ekki. Það ekki hægt að fara neðar en mínus 6. Þannig við skulum skipta þessu upp. Við skulum segja, breytum svo segja hérna 11 sinnu 2 í veldinu. Mínus, sem sagt, 6 sinnum 2 í veldinu mínus 3. Við tókum við sundur. Þannig að nú séu við, ætla, hafa þetta í hináttina, þannig að nú erum við komið semst að þessi hluti eins langt niður við komust, ekki satt. Við getum ekki farið neðar. Síðan því að þessi hérna hluti, ef við förum inn á fyrir hlutan, við getum umbreytt honum og sagt að þetta sé sama og sé að deilt með 8, eða hérna, við getum sagt deilt með 8, eða þá, ef við bara vinnum úr þess að þetta binary, þá getur fært bara hreinlega komuna til og sagt ja, þetta sama að færa komuna til og segja 1, 2, 3 eða ekki. Ef við færum komuna til mínus 3, þá eru að fara hérna 1, 2, 3 eða ekki. Og þá eru komið með formið sem við vildum. Við eru komið með formið sem hérna m-ið okkar sinnum 2 í veldinu mínus það sé ekki svona þá getum við sleppt inn að svigunum ekki þannig að núna getum bara hent beint inn í og sagt, já, ég með hérna ég með sem sagt M mitt ég með S mitt og ég með E mitt og þá getum við sagt S okkar jafnt og 0, að þetta plústala M mitt jafnt og það vill hann til að við getum tekið bara bitana fyrir aftan komuna og hentum beint inn. En svo aðeins meira við sem eð. Af því við veitum að mínus 6, en við þurfum að finna hvað eð út frá hérna formúlunni sem var, sem sagt, e jafnt og 1 mínus bias, af því við erum búin að átta okkur á því að eð akkurat denormalæst veldið. Ef þetta væri eitthvað annað veldi, þá þurftu að passa þessi 1 í fremsta bitanum og allt fyrir aftan. Nei, ekki. Þannig að við setjum einn í fremsta og allt fyrir, en alla bitana fyrir aftan og þá veldi sem hér það sem við notum hérna, afsikið, ef það einn fyrir framan hérna og einhverju bita fyrir aftan þá tökum við veldi hérna sem normalæst og notum það ef það í þessu tilfelli þá með 0 fremst og veldið hérna akkurat minnsta sem við getum gert, þá þetta denormalæst þannig að þá komum með 1 mínus bias, við vítum hérna biasinn, þannig þetta 1 mínus 7, afsæki, við vítum runni hérna allt saman ekki, við vítum hérna 1 mínus 7, af hverju þurfum ekki að gera þannan útreikning sem ég að gera hérna, þetta náttúrulega bara vitleysa. Við vítum þetta denormalæst, þannig að við getum bara sett hérna nullin inn. Ef þetta hefði verið hérna normalæst, þá hefði þurft að rekna út sem sagt hvað eð og það eru bitarnir sem hefði komið hérna inn í, það er einu munurinn. Nei ekki, þannig ég var aðeins að fljóta á mér hana. Það þá vitum við, þetta talan, það 0, 0, 1, 1, þetta var svona ekki. Nei, fyrir ekki, það þrír bitar, það sem sagt exponentinn, 0, 1, 1, og þá erum komið S-ið okkar og við erum komið exponentun okkar og við erum komið mantisun okkar. Ok, einhverjum spurningar út í þetta? Hvernig sástu það bara
Já, því að veldið hérna í byrjun var orðið svo hérna langt niður. Þú veist, veldið hérna orðið þannig að ég get ekki sett einn í fremsta og sérst, ef ég set einn hérna í fremsta og restin af bitunum fyrir aftan, þá veldisvísin hérna orðin allt of lítill. Við höfum bara ekki komið honum fyrir. Þannig að þetta varð að vera denormalæst. Já, ef þetta væri hérna, segjum, ef ég hefði getað sett 1 hér og það hefði verið mínus 6 eða mínus 7 eða upp úr, þá hefði þetta verið normalæst.